¿Sabías que los ronquidos afectan a muchas personas y pueden interrumpir el sueño? Afortunadamente existen estrategias sencillas para reducirlos y mejorar tu descanso nocturno. Los ronquidos suelen aparecer cuando los músculos de la garganta se relajan. Factores como sobrepeso, consumo de alcohol o problemas en las vías respiratorias pueden empeorarlos. Mantén hábitos saludables, bebe agua, evita cenas copiosas, haz ejercicio, duerme de lado y limita el alcohol. Estos cambios pueden marcar la diferencia en tus noches. Prueba bahos de eucalipto o menta antes de dormir. Utiliza soluciones salinas para despejar la nariz y toma cúrcuma por sus efectos antiinflamatorios. Duerme mejor y sin ruidos.